Mana nih? 21. La yang bagi kah? Ya kah? Atas sekali lagi. Mana? Oh. Rubbama abbara anhu ya la. Man wasala ilaihi wa dzalika multabisun illa ala sahibi basiratin. Ya kah? Itu kah? Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin qala al-mu'allif rahimahullah qala al-imam Ibnu Athaillah as-Sakandari rahimahullah rubbama 'abbara 'anil maqam man istashrafa alaihi wa rubbama 'abbara 'anhu man wasala ilaihi wa dzalika multabisun illa 'ala sahibi basirah. Terkadang seorang salik, seorang murid itu, ia mengibaratkan, mengungkapkan anil maqam daripada kedudukannya. Contoh, aku jar ahli zikir, aku jarnya ahli solawat, nah aku ahli Quran, aku ahli syukur, macam-macam sober. Nah ini mengibaratkan kedudukannya itulah. Ay an ayyi maqamin min maqamatil yakin, seperti ka maqamiz zuhdi, seperti maqam zuhud. Aku jar orang zuhud, zuhud ke juhud lah. Wa maqamil wara, atau aku apik jar. Wa maqamit tawakkal, aku tawakal jar. Ila ghairi dzalik, ngaku-ngaku lah kayak itu. Man istashrafa ay ittala alaih, inya mentalak melihat atas dirinya, wa qarabal wusul, dan inya hampir sampai kepada Allah, tapi walam yadhfar bihi walam yatahaqqaq bih, maaflah, wa qarabal wusul ilaih, dan hampir sampai ilahi kepada itu maqam, dan inya kada beruntung dengan itu maqam, dan kada dapat ia miliki itu maqam tersebut. Nah, belum sampai dikisahkan, belum tak kawin sudah bagi kisah aku ikamnya. Lalu si Anung itu beledangan aja belum, kan pas kita tak kawin banyak sudah kayak ini. Ikam jahakun kah beledangan lawan anak kok belaki lawan bebini lawan anak kok kayak ini ikam mengaji ke ongkusi. Nah ini di hadapan alladzi min qablikum sudah tak lah bapak dah berdahulu kayak itu di hadapan kada seorang juga kewilah. Nah sama, nah seorang nih mengisahkan kedudukan seorang man istashrafa alaih. Nah, orangnya itu nang belum sampai lagi, nang hampir aja nih. Nah makanya kadang ia miliki dan kadang sampai. Wa rubbama 'abbara anhu, terkadang ia mengibaratkan dari dirinya daripada itu maqam, man wasala ilaihi wa tahaqqaqa bih, apa nang ia sampai ilaihi kepada itu maqam tadi, dan ia sudah pasti. Nah wadzalika, demikian dua keadaan itu multabisun, yaitu ia talabbasul farqu baina hal hadza wa halu hadza, ia itu sebenarnya transisi berpakaian di antara keadaan ini dan keadaan ini, kecuali orang yang mengistilahkan itu ala sahibi basiratin, orang itu beisian pandangan mata hati. Aku ikam diambil sudah mabuk. Masih mabuk, transisi masa perpindahan lagi. Ya lakbau jen melakukan kisah-kisah orang duduk di sini, ada 4 aku di sini. Tinyak di sini. Lakbau jen beri kamu. Percaya aku di sini. Orang iya itu ranai di sini lah. Nah fa innahu la yakhfa alaihi li'annahu yara fil kalami suratal mutakallim al-batinah. Nah kecuali nang mengungkapkan, mengibarahkan itu orangnya sahibi basiratin, nang beisian pandangan mata hati. Ketika apa nang ia ucapkan di mulutnya inya hadir, bukan dakwaan dari dirinya, tapi ia merasa itu adalah mensuhud, memandang bahwa nang mengucapkan di muntungnya itu pada hakikatnya adalah Allah. Ya kan? La yakhfa alaihi li'annahu yara,
karena ia itu memandang fil kalam keada ucapannya surat al mutakallim, bentuk orang nang berucap al batin di hatinya. Wa ma huwa alaihi min kamalin au naqsin, dan apa nang ada di dirinya itu seperti kesempurnaankah, kekurangankah. Nah, ini memandang di situlah. Wa alamatul awal ay yajidal farha wal istibsyar inda ta'bir. Nah, alamat orang nang pertama mana? Nang di atas tadi, man istasyrafa tadi. Nah, inyang ini nih, bekisah nang itu beungah kah? Bila beungah ya kada sampai dan kada jadi timbul kada dapat sama sekali. Cirinya kayak apa? Nah, ketika inya mengisahkan itu, inya mengungkapkan itu, mengisahkan, ia menemui di hati itu rasa gembira dan senang hati ketika mengisahkan dan menganggap besar perkara tersebut dan menganggap bagus karena ia awal-awal permulaan dan dekat masa hanyar masuk ya orang hanyaran deh kisah-kisah lah. Lainnya mengisahkan aku ikam zuhud sudah iya untung benar aku gini pindah mengisahkan ada juhud tak dah aku waraah kada warak atau kada akan dapat tak. Masih ngapa hanyaran dah hanyar tu kada usah dikisah. Arwan tu bila menimbul benar kisah-kisah ada saat ganal tumbak orang ini tapi bila sudah ganal ya kan sudah ganal mematak aja lagi arwan tu tapi kisah-kisah bang. Nabi khilafisani menyalahi orang yang kedua siapa sahibil basirah orang yang sudah mapan fa innahu yatakallamu fi ka'adati fi kalamih bi ghairihi ia mengungkapkan berucap dengan apa yang ia alami daripada kedudukan batinnya seperti kebiasaannya berpandir dengan yang lainnya kayak biasa aja santai aja ada himong kada bangga kada dan mengagungkan kada lawan makamnya. Wa rubbama abbaranil maqam terkadang ia mengibaratkan daripada kedudukannya apa min naqlihi daripada nukilannya min kitabin daripada kitab bisa aja mengisahkan yang di kitab wa hifzi ahwalihi dan ia memelihara keadaannya min mumarasatihi ngapa mumaras lagi apa buat li kalamil qaum mumaras marasa ngope bismillah membiasakan ya kalau wa hifzi ahwalihi dan ia memelihara kelakuannya itu dari membiasakan dirinya li kalamil qaum untuk mengungkapkan ucapan kaum sufi. Menukil tuh ada mau mengisahkan pengalaman dirinya paling dikisahkannya kalam sufi supaya apa menjaga dirinya supaya nang berucap tuh jadinya lain dari diriku wa hifzi li ibaratihim dan mereka menjaga ibarat-ibarat mereka itu sufi. Wa qad yuhamu ma'a dzalika annahu wasil mutamakkinu dan ia mewaham menyangka bahwa demikian itu bahwa diri itu sudah sampai dan tamkin mapan. Wa alamatuhu allati dan alamatnya orang yang kedua inilah allati tabayyana haluh nang jelas keadaannya ayyab hasa ma'ahu ala muqtada qawaidi fununil ilmi bahwa ia menerangkan membahas bersama ia tadi atas sesuai tuntutan kaidah pan ilmu. Nah, sesuai kaidahnya ngapa kaidah ilmu sufi ya Junaid Baghdadi lawan Ghazali lah amunnya seorang bakako-kako sesuai kada cocokakan fa in sara yatakallafu al ajwibah seandainya maka jikalau ia jadi ia itu yatakallaf memberatkan jawaban-jawaban wa yashummu min ra'ihata ta'assub dan ia tercium yusambu dan tercium dari dirinya itu aroma ta'assub ini fanatisme wal intisar dan menolong lin nafsi lawan dirinya wal amfah min ajzi dan apa ampah daripada kelemahan kaum muda'in kadhib maka orang itu berdusta. Jadi bila kada sesuai lah ia berpandir dengan jawaban-jawabannya tercium dari jawaban itu raihah aroma ta'assub fanatisme
direkayasa ta'assub wal intisab direkayasanya lah ta'assub tu jawaban tu kada sesuai lawan kitab. Wal intisar lin nafsi dan inya menolong membela lawan nafsunya lawan dirinya. Wal amfati min ajizi, ampah ni apa? Membanggakan diri janganlah daripada kelemahan. Nah berarti kisah itu mudda'in kadhibun, yaitu mendakwa yang dusta ya. Dusta aja kisah-kisahnya tuh. Ini ciri-ciri daripada orang yang bujur apa kada dari satu makam tadi. Apabila ia mengisahkan itu dalam keadaan himung, mengangkat dirinya lah, maka ini itu dusta tak. Nah tapi apabila orang-orang itu nang bujur, nang mapan, inya mengisahkan itu, inya memandang apa nang dikisahkannya itu kalam di hatinya itu daripada Allah lah. Nah, nang sempurna dikisahkannya, nang kurang kan dikisahkannya juga. Amun nang pertama tadi, nang baik-baiknya dikisahkannya lah. Habis. La yanbaghi lis-saliki ay yu'abbir an waridatihi fa inna dzalika yuqillu amalaha fi qalbihi. Salah lah. Yaqillu amaluha fi qalbihi. La yanbaghi lis-salik, kada pantas bagi seorang salik hanya mengaji di kita ni nah. Ayu abbira, bahwa mengibaratkan mengungkapkan daripada wirid-wiritannya dari apa nang Allah berikan lawan inya seperti ilmu wahabiyah. Ilmu wahabiyah itu ilmu pemberian Tuhan. Aku kamjar nang kayak ini je, melihat ini, melihat aras melihat itu atau mengamalkan ini. Wal asrar tauhidiyah, dan rahasia-rahasia keesaan Tuhan. Aku panak jadinya. Nah seorang hanyaran jangan. Kenapa garang fala yambaghi anha ikhtiaran, jangan ia tu mengibaratkan dari itu ulum dan asrar ikhtiaran minhu, karena memilih dari dirinya. Jangan memilih diri, janganlah. Bal yukhfiha, tapi ia menyembunyikan, wa yasunaha, dan ia memelihara itu ilmu dan asrar, wala yuttala alaiha, jangan ditampaikan atas itu ilmu dan asrar ahadan, akan seorang jua pun, illa syaikhan mursyidan, kecuali kepada seorang guru nang mursyid dirinya. Ini ahwalil batinah ulun gurena dapat hal nang kayak ini kayak apa ketika ulun berzikir, rasa ulun kayak ini, zauq ulun kayak ini, kada apa-apa lawan guru. Tapi kalau lawan orang jangan berkisah, oh man di warung tinggi benar aku juga isi ilmu apa aja orang, ilmu nang jadi pandir orang di warung. Di warung hayu pandir meh. Allah akbar di maghrib tatap sampai isya pandir aja lagi, ilmu apa kata. Nah jangan berkisah-kisah ilmu-ilmu rasa-rasa zauq itu. Kenapa garang? Fa inna dzalik, karena demikian kisah-kisah takbir tadi itu yuqillu sajalah, dapat mensedikitkan amalaha, akan amalnya itu ilmu-ilmu asrar tadi fi qalbihi, di hati boleh tak amalakan dulu berkisah. Fala yahsulu lahu kamalul intifa', maka kada hasil baginya kesempurnaan manfaat biha dengan itu ilmu tadi. Wa huwa itu intifa' tamakkunuha fil qalbi wa ta'assuruhu biha. Nah yaitu ilmu tadi membekas auqa di dalam hati. Apa aja? Imbah satu matanya mengamalkan, kada amalakan lagi apa yang dikisahkan. Jangan dikisahkan. Sama apabila ada hajat itu jangan dikisahkan lawan orang, lawan Allah lu belepur. Itu itulah. Bes. Wa yamna'u wujud sidqi ma'a rabbih. Nah kalau nya mengisahkan dapat menegakkan seorang tadi nang salik ini akan adanya sifat sidik lawan Tuhannya. Ada bujur lagi kayaknya. It la yakhlu ta'bir anha an syahwati nafsaniyah. Karena mengisahkan tu kada sunyi inya daripada syahwat nafsunya, supaya dipuji orang, supaya berpengaruh, aku sufi, aku wali, aku ini. Nah ya kala syahwatin nafsi itu. Li anna nafsa tajidu 'inda ta'bir anha ladzatan, karena nafsu itu menemukan ketika mengisahkan keistimewaan diri seorang itu, inya nafsu itu merasa nyaman, merasa lezat. Makanya parhi wal istibsyar tadi kan. Imong wan syirahan, dan merasa lapang nafsu kita.
Wadzalika yuqawi sifatiha. Nah, kalau nafsunya himung, bahagia, menginginkan kemuliaan kita tadi, itu nafsunya menjadi kuat kayaknya lah, menjadi kuat sifat nafsu tadi. Wa quwwatu sifatiha, dan kekuatan sifat nafsu tadi, mimma yamna'uha min wujudi sidqi ma'a rabbiha, itu termasuk daripada ketiadaan benar lawan Allah Ta'ala. Allah diri, Allah apa? Hati kita manang nafsu. Bis. Qala al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah, la tamuddanna yadaka ila al-akhdhi min al-khalaiq illa an tara anna al-ma'ti fihim maulaka fa idza kunta kadzalika fakhudh ma wafaqaka al-ilmu. Nah, sama tadi, izhad fi aidin nas yuhibbakan nas. Berkata Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, janganlah engkau memanjangkan tangan kalian menghendaki, ayuhal murid al-mutajarrid, ilal akhzi, kepada mengambil minal khalaik, daripada pemberian makhluk. Ini makhluk memberi lawan ikam, ini memberi tak betul, lagi ada memberi berucap wara. Jangan diambil mimma ya'tunah, dari apa yang sudah mereka berikan lawan ikam, bil arzaq, seperti rezeki, ala wajhi ribki, atas bentuk ia kelemah lembutannya, illa bisyaratain, kecuali syaratnya dua. Ninya rib itu senang hati memberi, mun sangkal kada usah imai, biar kamu sahadah berhimat. Orang sangkal tinggalkan. Ini orang senang hati nih memberi ikam, jangan diambil kecuali syaratnya dua. Pertama, illa antara, engkau itu melihat apa? Illa ba'da mulahadatika, kecuali setelah engkau memandang annal ma'ti fihim maulak, bahwa yang memberikan pada mereka itu makhluk adalah Allah Ta'ala, Tuhan ikam juga. Wala tara'atal ladzi yasiru ilaik, engkau jangan melihat pemberian yang sampai lawan ikam, illa minhu, kecuali datang pemberian itu daripada Allah. Jangan tak ada di makhluk. Wa annal khalqa asbab, makhluk itu hanya sebab wa wasaid dan perantara. Nah, bila kawaka ini orang nang memberi ikam tu nah, ikam pandang nang kayak itu himai, maka itu himai orang tu capat diganti Tuhan dan berberkah hartanya. Makanya oleh karena itu jadi Sya'rani lebih abdal bersedekah itu kepada ulama. Wala yakfi fi tilka ra'iyah, dan kada cukup pada pandangan engkau itu antakuna ilman wa imanan faqat, berdasarkan ilmu dan iman saja, bal la budda antakuna halan wa dauqan. Kalau pang berilmu, sekadar ilmu iman aja, aku aja yakin iman, tahu dan yakin bahwa rezeki yang datang itu datang dari Allah, ada cukup. Tetapi kamu tuh harus ada kelakuan dan merasa bahwa demikian itu nang memberi tadi, walaik bihal mujarrad, itulah datangnya dari Allah, rasa di hati. Nah, ikam merasa pandang makhluk itu lemah, ia kada kau menghasilkan rezeki, mengkada Allah nang mendatangkan rezeki, dan rezeki nang sampai lawan ikam itu dasar bebujur rezeki dari Allah untuk ikam, dan rasa akan di hati mereka itu hanya makhluk dan sebab wasilah perantara nang Allah jadikan untuk menyampaikan rezeki lawan ikam. Merasa akan di hati nang kayak itu zauq. Nah, kayak itu syukur tuh sudah kayak itu, ya kan? Syukur batin dah. Wa ilasani, syarat yang kedua, musahadah sudah, orang anak memberi lawan kita, pemberiannya ala sabil rifki, atas jalan orang senang hati nih. Pandang bahwa mereka itu nang menggerakkan hati mereka itu adalah Allah hendak memberi lawan ikam, menggerakkan hatinya, rezekinya pulang datang dari Allah, menggerakkan hatinya di hati itu supaya memberi Allah, rasakan di hati kamu. Satu. Yang kedua, pandang, fa idza kunta kadzalik ay mulahadati maulak, engkau sudah memandang Allah Ta'ala, fakhud ma wafaqakal ilm, ambil apa nang sesuai lawan ilmu, artinya nang dibolehkan syariat. Kalaunya halal ya ambil, kalaunya kada halal ya tinggalkan, walaupun orang rida, walaupun ikam pandang musyahadah. Wah, ikam pandang ini rezeki datang dari Allah, ia menggerakkan hatinya memberi lawan ikam datang dari Allah juga, sampai ke ikam rezeki Allah, tapi duitnya haram, ada sesuai dengan keilmuan, nah jangan diambil. Tapi dia sesuai hartanya halal aja ambil lah, pandang jangan. Jadi jangan sembarang ambil dulu. Orang-orang memberi, nah jangan beri ikam duit
raup adakah lagi ya nang lo pikirakan lo rasakan ya ujar orang bahari itu menunggu garak ya menunggu garak Allah Ta'ala padahal tauhidnya orang sifat 20 aja mengaji tapi orang diamalkan ay ala akhdhi wa hasiluhu alla ta'khudha illa ma waffaqaka ilmu jangan engkau ambil pemberian makhluk nang mereka suka rela kepada engkau kecuali sesuai dengan keilmuan atas mengambilnya dan sudah membolehkan bagi engkau untuk mengambilnya maksudnya wal murad ilmu zahir ilmu fikihnya kadang mengatur jadi fikih masuk zahirnya batin tasawufnya masuk ketika kita menerima pemberian orang lagi orang mengaji ini rancak aja diberi orang mata beri orang rancak aja dia tari orang gangan di pondok bisakah dia kalah gangan jangan gangan pandang ini halal aja nih gawian orang sesuai ilmu syariatnya tasawufnya kayak apa batinnya pandang rasakan rezeki nang datang dari orang itu Allah menggerakkan hati orang itu memberi lawan ikam Allah dan itu memang rezeki ikam makhluk hanya sebagai wasilah perantara atau sebab ya terima umah nyamannya dimakan bi Allah tapi jangan kada berterima kasih makasih juga makasih anulah maaf tarigangan karena jara Rasulullah la yashkurillah man lam yashkurin nas kada diterima syukur kepada Allah mun ya kada berterima kasih lawan manusia. Tu Aisyah pernah ditagur Rasulullah kayak itu. Aku jera Aisyah kada nak berterima kasih lawan manusia, fana beliau. Aku hendak berterima kasih lawan Allah Taala aja. Lalu jar Nabi ada kawai kan berterima kasih lawan Allah, amun kada berterima kasih lawan manusia karena mereka mau menghar kenyataan yang tajalli daripada sifat Allah tadi al-Mu'ti. Bes. Nawal murad ilmu zahir bi alla ta'khudha illa min yadin mukallafin rasyidin. Jangan engkau ambil pemberian orang tadi kecuali daripada tangan orang mukallaf rasyid nang sudah berakal ngapa itu taqi nang takwa. Jadi kita tabarruk nih orang lah min ahli tabarruk berbuat baik orang pun kakanakan nih baik ada mukallaf memberi ikam duit siapa duit abahnya nih tak jangan diambil anakan beri ikam amas sudah boleh diambil itu duit abahnya nah, Rashid sudah berakal orangnya nah, takwa pulang nah, artinya hasilnya nang halal ambil nah itu zahirnya pandangan kita wa ilmul batin adapun pandangan batin bi alla ta'khudha illa ma kana ala wajhi rifqi wal maunah jangan engkau ambil pemberian orang tersebut melainkan pemberian itu atas bentuk sukarela orang dan menolong ay la ta'khud illa ma anta muftakir ilai fil hal jangan engkau ambil kecuali engkau berhajat kepada itu pada saat itu litunfiqahu fi daruriyatika agar engkau nafkahkan akan pemberian orang tersebut untuk keperluan-keperluan daruri engkau wa hajatika dan hajat-hajat engkau min ghairi israfin tanpa berlebihan berfoya-foya wal iqtarin dan jangan tersia-sia kita gunakan buang-buang kama kana salam fi aqlihi wa syurbihi wa ribasihi wa maskanihi wa ghairi dzalik sebagaimana yang diciptakan oleh Nabi sallallahu sebagaimana yang adalah Nabi pada makan minum pakaian sidin tempat tidur sidin dan lainnya kan kulu washrabu walatus rifu boleh aja makan minum jangan berlebihan wala ta'khud ma ya'tika qabla waqtik jangan engkau ambil apa nang datang lawan engkau sebelum ikam parlo ini belum waktunya diambil wala zaidan ala hajatik jangan nak lebih dari hajat engkau himat makanan orang menyorongin makan buat terus plastik pikirakan nang lain belum kalau orang anak menyangui siapakah ini beli suruhan pun kita sudah ini aja pun kita sudah aja makan kan bapak orang menyuruhkan tinggali nang lain sama kayak haulan sekumpul orang memberi wah berhimat bangkot karong pade terus orang sudah ada tuh ada usaha lagi harta makan ini juga kasihan orang di belakang seorang banyak lagi nang perlu nah katakan nang perlu kayak seorang juga nah
Nah jadilah wala zaidan ala hajatik, jangan ambil kecuali di lebih daripada keperluan engkau, illa ayyakuna fi khalqika sakha fi khuluqika sakha, kecuali kita boleh mengambil di atas hajat tadi bahwa fi khuluqika, sifat-sifat engkau, akhlak engkau sakhaun, pemurah. Nah jadi bang amun pemurah nyaman diberikan ke orang lain, jangan ditumpuk. Wala ta'khud ma ta'tahu ala jihatil ikhtibar min Allah. Dan jangan engkau ambil ma ta'tahu, pemberian yang diberikan akan pemberian tersebut kepada engkau, ala jihatil ikhtibar min Allah, atas jalan ujian daripada Allah. Nah siapa tahu Allah mau uji, jangan diambil. Bi an a'tiyat syai'an, bi an a'tita syai'an, seperti apa Allah mau uji engkau itu diberikan akan sesuatu. Kunta nang engkau qad qasatta tarkahu, dan engkau tuh bermaksud meninggalkannya, tarakahullah, meninggalkannya akan tersebut oleh Allah, min syahwatin, karena syahwat. Nang kita kada parlo nih di jurung Tuhan nang gesan syahwat kita, nah itu ujian, mengambil apa kada. Nah kunta mubtala biha, maka engkau diuji biha dengan itu syahwat tadilah, qad malakatka, dan sungguh mengatur memiliki syahwat akan engkau, wa mana'atkal qiyam bihuquqi rabbik, dan syahwat tadi kaina maulah ikam itu kada kawa beribadah melaksanakan hak lawan Allah taala. Nah, jadi bisa aja Allah mau uji, bila Allah mau uji, ujiannya itu nih nang kada tak pakai lawan kita, cuman fungsi pemberian itu syahwat lah, biasa nang kanapsuan nih, biasa kanapsuan kendaraan 1000 cc, senang apa di negara ini 1000 cc, ya kan kada teparlo. Nah ini Tuhan mau uji, beli kita ambil itu, nah berarti kita kada lulus ujian, berarti sudah nafsu kita dikuasai, diri kita dikuasai oleh syahwat nafsu tadi. Nah sehingga ada kau beribadah menegah daripada hak lawan Allah. Wala ta'khud lagi, dan jangan engkau ambil pemberian dari min makanin, ya makan, mananin, dan jangan engkau ambil pemberian itu min mananin wala fakhur, dari orang nang katuju bakuya-kuya pemberian. Bila memberi dikuyanya, bila memberi dikuyanya tahu akan semuanya ngapa. Nah, wala fakhur, dan jangan engkau ambil daripada orang nang katuju sombong, bila diberi ibatlah aku aja kau memberi orang, dosa pasangnya status, nah ya aja juga. Wala mudhir li'atiyati, jangan engkau terima pemberian seseorang apabila seseorang nang memberi engkau itu ia menampakkan bagi pemberiannya, jadi pasangnya status tadi dari memberi, halangi aku foto aja, dipoto menerima, harus pencitraan, jangan terima. Jadi di YouTube gitulah, tunggu aja, diambilnya pulang berhuruf, nah aku muncul. Jadi ambil. Wala mimman yasqulu ala qalbika qabulu atiyatih, dan jangan engkau ambil pemberian apabila engkau berat hati menerima pemberian orang itu, jangan diterima. Faqad qila, sungguh dikata, la ta'kul illa mimman yarakal fadla alaihi fi aqlih, jangan engkau makan kecuali engkau lihat, kecuali dari orang yang melihat orang tadi bagi engkau akan kelebihan atas itu fi aqlih, dalam memakannya. Nah kaita, jadi jangan engkau makan kecuali dari pemberian orang nang melihat orang tadi lawan ikam al fadla akan kelebihan, ya orang ini memuliakan ikam lah, alaihi atas orang tadi fi aqlih, dalam memakannya. Ya bila kita memakan makanan orang tadi, dianggap orang kita tuh istimewa. Berarti orang tuh wujud ikhlas tuh makan akan guru, nah ambil berkat pian mulai ya, karena bagus benar kayak itu, nah ambil berkat supaya ngapajar penakal. Jadi jar kawan kepintaan cilingan di pasar, mana aja yuk pakar nak ulun disekira kayak pian, indah jangan ya ulun, pian kada tahu ulun siapa. Nah itu, ini masalah pemberian. Jadi menjadi ma'ata'illah tadi, jangan engkau mengambil pemberian
macam-macam yang lah, kecuali la tamuddanna yadaka ilal akhdhi minal khalaik illa antara anil ma'ti bihim maulaka. Satu, fa idza kunta kadzalik faqut ma wafaqakal ilmu. Pandang dulu nang memberi pada hakikatnya Allah, mereka itu hanya sebab dan sesuaikan lawan keilmuan. Halalkah, haramkah, ridakah, sangkalkah orang. Bila sangkal orang kada usah. Pikiramu diucap itu sangkal sawak. Orang yang datang begawi memang nyawit kuliah 100.000, cair kita apa saran lo makan, orang makan harus sekali habis 50.000 berdua, sangkal orang yang diucapi. Makanya tadi orang yang sama la ta'khud illa mimman yarakal fadla min alaihi fi aqlih. Bila orang senang hati ya ada apa-apa. Kemudian rubbama istahyal arif ay yarfa hajata ila maulah liktifai bi masyiatih. Malah sesekali barang nang kayak ini insyaallah sesekali. Allah alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillah.